Hello guys, good morning jotono. Nirok jotono lamsok channel o. Ani obostha wngkha kharap, mwkhang rok nai nirok sinai nale. Miya phuru dipor o kisa thujak ta, dipor mane bwsak chaya, ani chwraino muthute muthute ang mwkhang thang pai ha. 1 ghonta swk thujak sidi bwsi. Aphuru horo doi mwktwi bo maliya. 1ta, 1:30 rok baje khana mwktwi maya ta. Mwktwi thangni cheng male swi rok swng plang kha, swi disturb khai plang kha, mwktwi maya. Boni pore hai thuan cheng masi koita rok ni simi, 3ta rok ni simi tang khe. Bukung ekdom kwphwng pai bainwi bainwi. Hor nwi kha khana ang hor thang kha kajak do ani tei hor chaya chaya lungmani ta. Hwnkhe swkang khe Lemulate bithi rok chai koltha rok pairisa khana hakhe chana haya. Paracetamol dehor tongthokya mane lungo hi kolnwi pairisa ha haya. Je chasak chawi leng chawi omo phuru kaisa ha to. Boni pore hai miya phuru baba bai kongrai bithi rok no pairw phaijak pai ha. Paracetamol rok bo pairw phaijak pai ha. Cha ha horo kongrai bithi bo tama tama bo ta bumung oro se kwrwi hai ma tongo. O nokha. Nimo, nimo cold hi tongmani bono, bono bo kaisa chaha, tei kaisa paracetamol no hai phano paracetamol phano tei kaisa tama tang alada jat ta, mane kongrai phuru chajaknai bo khe o chwng je lungphuru paracetamol 650 power bono chamani boya do. Bono chai thuma si tei se bukung rok kwphwngwi horo mwktwi se maliyo, dehor le tongthogo kha do, dehor tongthokma hai ma tongo, kunu sarijak hai dehor khe le ma tongo ta. Haibano aswk khe bukung kwphwng, aswk khe bukung kwphwng kha, bukung kwphwng ma rok ekdom hai se paijak ani. Bwsak se tongthokya tongthokya khe lung, bono sama hai bukung kwphwng mwktwi maliya. Ang bukung se kwphwng rak maya khe sisi sai paio do. Bukung bai rak manai thote thote totra pura rapraui. Kuchukma rok bo hai se paijak, kuchukma rok wng phila ha. Taklai yang side o totra sai pai sio, ketla si wng pai sio ta. Ketla hai khe ro sai pai ho. Rakma bukhuk sing nate nate si. Yang hai khe totra sai, oro jaga totra sai pai ha ketla hai khe. Uff, aswk khe chaya bosor waisa je khe bo ma lungo. Bwsa lungo, bwsa lungwi bono doctor twlang, doctor rok phunuk ha. Khe aphuru watwi tai bo watwi rok ang kisa masa manjak la ha, hwnkhe kongrai wng pai ha. Boni pore hai watwi phai, watwi manjagwi ri ma rok phila ha. Ri rok chani kwbangma salung tong hai lai rok masa hodat sa watwi ba khe ba. Ri ma rok phila hwnkhe watwi aphuru manjak la ta bokhorok si hwnkhe kongrai ha khe wngmani si tak lungjak 3 din kai tong ang kha. Uff, aswk jangya. Season change wng phuru kongrai koloma o. Bosoro waisa wainwi jek bo malung rwga. Tak ba khe mano ha rwsinai pal se maliya bwlang ba. Aya. Tota tei rakma mana tei mana tei si. Basa besinai basa maliya mwktwrwi bo. Mwktwrwi se kaham khe maya ang tong hang khe oro bising si tei ma thuliya ba. Kosto. Aya. Video rok khe time to time khaimaliya, damaliya, YouTube rok kisa ba video rok damaliya bidi khe. Pailiya bising state deha rok chaya ni bagwi. Bye bye. Oi, taklai bosoni tabuk panda mai chana hi thanglai tonglai bo. Thangya hi tongmo sai hothat sar ko phai pele se. Le lok tirok nai bai di. Mwkhang khorok lai lang. Mwkhang kwchak ma. Ani phone ang ukulok se bondo twi bai bondo twi hwnkhe tak chaya bo sarwi chainai bo para o ba. Ani para phaijak ta. Hajwk kwtal bai samri kwtal pi bai pi ai ka. Oi, sok phai na panda o. Ang basinai de. Ang basinai de, ang basinai de. Ang to ha borok no sa. Oh, ready hokha tong ha. Mwsanglai tongo ha, hajwk kwtal bai samri kwtal. Mwsanglai langmani. Ei, sama khanaya. Mwchang laijak, si tolai simna, hajwk kwtal bai samari kwtal. Mungkhe hajwk kwtal ni bibi chukpi. Mai mi thokbai hende. Saya ko tak sa pai le o. Ang kwdwngma naising tongma sini rokno. Phailai liya hinwi tonglai ha. Ha? Ha, tak sa pai le kopi. Thanglai sini hende. Hoi, me. Phaiya. Nini bagwi hapla rwjaknai. Ngo bono sisi. Nahadi. Oh. Kok sai tong bisi. Rare, motri phaijak. Hajwk kwtal bai samari kwtal videos kaham khai maliya mai se thanglai borok. Eko. Eko. Tak rwsa mang rwsa jani. Omo de kisa khe nukjaknai jat se pho. Tongo de ma. Ole buma bwsa bai tongha. Oi, pai da se. Bo police ni ta bro sak si pai hako bole. Ta bro pai hako sa sa ya ko. A few moments later. Thik khe twi phaila hamle. Emergency khe. Na na si to boya khe phai pe ma. Ya sa khe dokan khe se koi. Lucky les kwrwi khana. Mano to he nung le. Le kwmwi bai. Le ne beri sarok bo. Ole dos dos. Le, baisa mari no manai bai le. Boni sita se ko ho. Le samre hajwk lal buphayong ro. Maisa lai tongo yang bo ha boiler labra chakhwi chakhwi tang chaliya. Bwtwi kaisa rok yang bo. 1 hour later. Ole, ang kwdwngma pore sabai mala. Pagiri ya, ya foundation. bai baksa sigo. Tak bo bo chwng hai kaham wngmani hai bo bo. Ang bai baksa ani age bai chwng ma khe no pherlaina. Na. Mai khe no mui phokjak bai ha. Ba, bwrwi hala hala khe khasijak. Mayo, wano bai mari khe ta. Nukliya kana, ande te. Oh, bondo to bethang bai hako. Mane kha ta thang lai sina. Ya kha ni kaka kotor sai tongo. Hello, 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 hello. Swkang phuruni video dajak copyright mawi o photo o kisa rwchapmung add khaimani copyright makhana, hwnkhe ba delete khai se ma rwsio. O Google Chrome o thangwi copyright huwani naimani si ani phone to manglang tang, phone hayani si khaima langliya hwnkhe ba direct video delete khai si ma rw phisika. Ai ma kwbang MB rok paimani dala kosto dala wng langkha ta. Hai hai. Kwtal ma khai phelang kha. Kono motwi video tong rok cholai sio. Tabuk khe nok sok phaiwi mai rok chawi tok rok thuwani nai tongha. Leng hapang 4 kilometer se thang phaio, omo se auto bai. Aram se thang phaio, bono leng ha, tani hwnbale chwrai rok bo gwnang ba tei yatheng juta bo yatheng tongnai jat ni bagwi leng ha. Aswk khe tongkha ebo. Mane chwng je thangphuru sarwi ha kisa chang ha se ma hwngo do hai phano mwnagwi ba tama swk dor khe ilang ang aram se langkha hai tei sajak se wngkha tongso ang. Hwnkhe party aswk jaba ani yang video kha tama bo khorang rok khe se kai tongnai do bui kok sama rok. Yang Facebook nai tongwi nang kha ba kok. Ang panda o twmang jakliya kwbwi sanai do ang tabuk. Twmang jakliya panda o ang. Ang uansuk thangma swk mai mui rok thokjak ya. Ang ba chini mai kisa parani mothani borok rok ba tiksa manwi song kwrwng hinwi ma tongmani. Age rogo masa masa teisa thokbai o ta. Ta tungjakmani de borok bwkharoi songwi ya le siliya. Haiphano nokphang rokni aswkni mehenat borokni je ready khai rwjak. Mang mang hai wngjak sio ang. Wok han tongo. Hwnkhe boiler bo joto masa o do. Bosi wok han bo thokya, boiler bo thokya, lamra bo kwkham bahai. Tei chakhwi le thokma bo mota moti 10 bising 5 rok ronai rok hinwi sabai na ang loge rok chakhwi ta. Miya kwran bai, miya si miya tei omo muikhumu kwran de tang rojak tei motor rok khe chakhwi na. Botorok bahai sungnai rwngkhe to bahai lwngkha kothok se wngya de ba, haiphano chakhwi de kisa kom, son de kisa kom hinwi sabai. Chwng thokjak bui to ba thokjak tongbai na, haiphano ang nijeni no ma samani se ta. Ang loge rok bo, ang bai baksa chanai rok bo borok bo thokjak bai le mwkhwi le thok ha do. Misti to ang chaya. Haiphano mangso rok, borok le chole re rok de wngkha chwng bo sini a chaya ba. Boiler rok tei kisa thokjak, thokma bo ta tei kisa. Taskamo panda taklai bosongni chaya kho ba, oro thangwi no bwsawk rai se aigra hinwi tong ta, aswk bar bar kwbangma ano rok panda cancel khai, cancel wng paimani oro la, oro jatra, jatra last o malha, hwnkhe chaigra kisa bwsawk bai thangma se 4:30 se bajai kheno chwng naisama bo loge naising lai te naising lai te nang bai samphri no naising lai mankha hwnkhe ba. Okhorno belai paiha tei mui rok bo muchung tei jani chamaliya hai se. Nokphang, nokphang rok kosto khaimani, mane nokphang rokni aji rojak hai bekar hai wngjak pai ha ta ang teisa sungnai rok teisa kharoi sunglai khe ba. Haiphano jemoni ha chwng thokjak bui to thokjak tonglai na mungsa ya haiphano. Ang khe panda o ang khe mande soba rogo khe gudok, gudok samung nangjago gudok, gudok tong khe thik wngjak o ta, labra kwrwi phano chwng bai ya, chakhai bai gudok rok tongjakna nangjago panda rok wngkha hinwi soba rok wngkha. Thole wngkha bye bye, jotono hor kaham thuma chao, bisna bed bo ready, chwrai bo bo lengjagwi, bo khe waying o kusi. Norok bai kok sate sate gunda bising thangpai hajak nukla. Bye bye jotono good night. Tei khe boro gorani ano bwsano jero kok warnai.